past the pit from pole to pole. I thank whatever gods may be for my unconquerable soul. In the fell clutch of circumstance, I have not winced nor cried aloud. Under the bludgeonings of chance, my head is bloody, but unbowed. Beyond this place of wrath and tears looms but the horror of the shade, and yet the menace of the years finds and shall find me unafraid. It matters not how straight the gate, how charged with circumstance the scroll. I am the master of my fate. I am the captain of my soul. Urð og grjót, upp í mót, ekkert nema urð og grjót. Klíða skriður, skríða kletta, velta niður, vera detta. Hrufla sig á hverjum steini, halda sárið ná að beini. Finna hvernig hjartað berst og tungan skerst. Ráma allt í einu drottin, drottin, núna var ég nærri dottin. Þér ég lofa því að fara, því líkt aldrei framar, bara ef því. Ef þú heldur í mig núna, öðlast í þinn styrk við trúna, vera að missa vit og ráð, þegar hæsta hjall er náð. Hreykja sér á hæsta steini, hvíla beinin, nái sína nestis tösku, nafn sitt leggi í tóma flösku, standa aftur upp og rápa, glápa, rifja upp og reyna að muna, fjalla nöfnin, náttúruna, leita og finna eitt og eitt. Landslagið yrðið lítis virði ef það héti ekki neitt. Verða kalt kvöldrar að, halda seint og hægt af stað, mjakast eftir mosatónum, missa hælinn undan skónum, finna sig og öllu tapi, tapa, hrapa, velta niður eftir urð og grjóti, aftur og bak og niður í móti, leggjast flat og líta við, fóra beint í hildi beð, hugsa sér ef höndin sleppi, hugsa sér ef steinninn skreppi, vita urðið við sér taka, heyri sínum beinum braka, deyja áður dagur inni og finnast ekki einu sinni. Koma heim og heita því að leggja aldrei aftur upp á ný, dreyma margar næstu nætur, hrapi björgum, brotna fætur. Segja löngu seinna frá því, sjáðu tindinn, þarna fór ég, fjöllunum ungum eiða sór ég, en það gat ég farið hjá því að ég kæmist upp á tindinn. Leiðin víst varla vonandi nema hraustum taugum, en mér fannst bara best að fara, beint að augum. Í hversu mjög sem mönnum finnast, fjöllin há ber hinst að minnast, sem vitur maður mælti forðum og ritaði í þessum orðum, að eiginlega ekkert bratt, aðeins mismunandi flatt. Da quanto non ci sei, non lo so, non lo voglio sapere. Tu vivi in me. Nel mio cuore ti ho fatto un monumento e nella mia mente ho scolpito il tuo volto. Nel mio spirito ti sento accanto. Con questo amore io ti penso, in un mondo senza tempo.
C'est maintenant l'heure du texte en français. C'est un texte en plus pas facile parce qu'il est donc d'un slammer qui a l'habitude de manier les mots. Et le thème principal c'est j'accepte ou j'accepte pas. Déjà, c'est pas le mot le plus facile à dire dans la langue française. Mais ça y est, celui-là c'est bon. Donc, quand vous voulez. J'accepte le goût modifié de mon café au lait. J'accepte les couleurs à la mode cet été. J'accepte 10 vues de Danby, 28 mètres carrés. J'accepte la tête des présentataires télé. J'accepte de faire la gueule. J'accepte d'être informé. J'accepte les antidépresseurs. La sonnerie des potables. Le sourire du boucher. J'accepte. De m'habiller pour travailler, pour aller travailler. J'accepte tout ce que je désire. Tout. Ce que je désire. J'accepte. Les discothèques. J'accepte. Tout ce que j'aime. J'accepte. Les odeurs d'attacher pour marcher dans les ascenseurs. C'est sûr. J'accepte. Les vacances programmées. J'accepte. De ne faire que visiter. J'accepte. Les sandalettes en plastique et les chaussettes, la musique au supermarket. En effet. En effet. J'accepte le sandwich cellophané. J'accepte de parler sans savoir. J'accepte de ne pas savoir. J'accepte de voir les choses en grand. Et pourtant, J'accepte qu'il n'y ait qu'un seul gagnant pour 30 millions de participants. J'accepte la tête de client. les corniches incontinent. Le visage des mendiants. J'accepte les samedis soirs. J'accepte tout le temps. C'est systématique. J'accepte la vaisselle en plastique. J'accepte la vitesse limitée. Ouais. J'accepte mon voisin musicien qui joue de la carte électrique. Et moi de la batterie. Mais moi aussi. Et moi de la flûte à bec. Et moi de l'harmonica. Et moi de la clarinette. Moi shakuhachi. Et moi de la trombone à coulisses. Et moi du violon. Moi, l'aspirateur. J'accepte. J'accepte de croire que demain tout ira bien. J'accepte les doublages des cascades et les films érotiques italiens. Espagnol, allemand et français. J'accepte d'être à 200%. J'accepte d'avoir le profil du gagnant. Car j'accepte de les contrebalancer par un Obséquiosité. sans limite. Je les jure. J'accepte la couleur du futur. Mais je n'accepte pas qu'on touche à ma voiture. Waouh! Oui. J'accepte. J'accepte d'être remplacée par mon
pas, mais hier, Vous êtes tous très beaux. on le verra par